Okay, naimbag nga agsapa tayo amin kakabsat. It's really a joy to be gathered with God's people. Tano ag-adal ka dagiti isa sa una. Kita ituloy tayo iti studies tayo kabsat iti membership lessons. Kita adda tayo ini last Sunday nag-lecture na kabsat iti Liberty na panakadagos iti Baptist. Kita apay agpasungahan ko nga na lagip nga manunga pages gayam di jay and ti reform. Point number 2. So nga sublian tayo ta masapol tayo nga maipalpas dagitoy. So that nga agsapa iti kitain tayo kabsat is the reformed view of the law of God. Iso ti apan tayo nga na adalin tatta. In continuation, ijay in lecture ni Brother Joel the other Sunday, may panggap iti confession. So, ituloy tayo dahito ikabsat about the law of God. Tata, amo tayo nga umadadi manen iti election. Kita ando dati manag si file nalpasan ti filing kabsat ngem iti very sad ket adu da iti nagfa-file iti iti application da nga tumaray ngem handa pa mo na ti purpose da mo na ti platapormada nga kuna dagiti politician. Sa paminsan ma-observe tayo nga datay kinasikat langinin iti tao, iti panggidan na nga tumaray akas may nga opisyal iti gobyerno. Akas dati may nga artista nga in-interview da. Manadaan niya nga garud ti plataporma tata nga timaray ka kuna na nga ang ko pa nga pampanunutin day tata. No na nga bakak to santok nga panunutin unya ti plataporma. So iti biag iti Kristiyano kabsat ket dayti ket nalumon ijay kapanunutan ni Apo Dios. Actually daytoy ket nagtaud ijay kina Dios na. Yeah. Ket naipaay daytoy kabsat kada tayo nga tawo iti maysa nga dispensation nga babaen iti sirib ni Apo ket in nakita na nga fit nga ipaay iti lintig na kadagiti tattao na ket naipaay kada tayo daytoy lintig ni Apo, namely daytoy 10 commandments ni Apo. So daytoy 10 commandments kabsat ket isu iti talaga nga nagrigatan met dagiti iskribo iti Israel nga dagiti Levita nga i-expound para may-apply ijay bawat detail iti biag dagiti tattao ni Apo Dios, both civic, ceremonial ken social dagiti bawat parte iti biag dagiti tattao ni Apo ket may apply daytoy 10 commandments ni Apo Dios. So kasta iti napasamak ngem daytoy nga lintig ni Apo ket haan nga napukaw akas ipagpagarup iti dadduma. Akas kuna ni Apostol Pablo nga mabalin kuna ni Roma kapitulo 7. Daytoy lintig ket na espirituan daytoy. Anya ti kanasan nga na espirituan daytoy ket nagtaud ken ni Apo Dios nga espiritu. Daytoy ket direkta nga dati ka ipapanan na iti kinasiasinno na a Dios, iti kagagalad na akas Dios. Isu nga apay nga ikita mapukaw ket daytoy ket natibker kinagtaltilen na ed gapu garud ta nagtaod mismo
ken ni Apo Dios. So anya nga iti napasamak itagiti adung iti kapanunutan iti simbahan ni Apo. Dadadag iti daddo mga kunada nga haanin nga masapol iti linteg. Nya haanin nga masapol iti linteg. Imidi before iti Reformation ket dagiti linteg ni Apo ket imbagi na ibagi ijay ayan iti panakabalin ken sakramento iti simbaan. Ya, naibagi ijay. So nga dagiti tao ket naisubmitar da kadagi ijay. Kumbaga isuda iti simukat ijay ayan iti lintig ni Apo Dios. So nga nakita dagiti nagadadal iti sasao ni Apo kadagi ijay nga panawin, nabasa da iti sasao ni Apo Dios. Ket iti Dios mismo tinangilukat iti matada ket naimatangan da iti sasao ni Apo kuno na hanga mabalin nga kasta. Hanga mabalin nga kasta. So di iti may isang dakes nga nagturungan iti simbaan iti panangkita na iti linteg ni Apo Dios. Ya nga iti panagbiag iti panakaawat da iti panagbiag iti maysa nga anak ni Apo Dios ket nabalod kadagiti tradisyon ken bilbilin. Ya. Ay jay panangibaga ni Apostle Paul ijay Galatians or jay Philippians kana na jay do's and don'ts. Ya jay kasjay iti panangkita da iti biag iti anak ni Apo Dios. Ket iti dakesmet nga banda ket jay inwaksidan mismo iti bilin ni Apo. Ya, nga kaslawan awan pulos sirbinan, awan ti kaipapananan iti biag iti Kristiyano. Dito nga panawin. So nasken garud nga iti simbahan, babaen iti panangidalan ni Apo, ket kitain tayo manin nga nalaing iti sasao ni Apo. Agyaman tayo dadati mo una nga Kristiyanos kada tayo nga talagang nagsakripisyo met nga nag-adal, nagrigat met nga nag-adal kadagitoy. Ano agkaroon da iti nalawag nga panangkita iti ibagbaga iti sasao ni Apo Dios nga umanurot kadagiti dadduma nga doktrina iti Biblia. Tano kasta kita nalawagan iti konsensyada nga nang ibkas nga awanin iti dadduma nga makita tayo nga fit nga panangkita iti daytoy nga banag. May panggep iti lintig ni Apo Dios. No diket iti kastoy nga wagas iti panangkita. Isu ti apan tayo nga kitain tatakabsat nga agsapa. So kas pagrugyan nga panunot, nga kapanunutan, adda garud iti insaad ni Apo nga pagayatana purpose na maipanggep iti biag iti Kristiyano. Ya, han tayo nga discover ti sarili tayo adda iti insaad ni Apo Dios nga isu iti dalan nga panangiturong na iti biag. Iti Kristiyano taano, jay Kristiyano ket ammo na met makumbiktar iti nalinis iti kapanunutan ken puso na ammo na nga maidaydayaw na ni Apo Dios iti panagbiag na. Ya. So umuna masapol nga makita tayo nga daytoy lintig ni Apo Dios iti naibasaran na kas naibagatay tayen ket ijay mismo kagagalad ni Apo Dios. Di mismo kagagalad ni Apo Dios. Ya. Daytoy nga banag ket isu ti maysa nga wagas nga itilangan ni Apo ket maiparang iti tattao. Ya. So nga very dramatic kanya jay history iti panakaipaay ti 10 Commandments, iti Decalogue nga kunada. Kadagi jay tattao ti Israelites. Ya. Very fearful na adu iti aspeto iti panangisalaysay iti Biblia no kasano tinapasamak ijay nga event no kasano nga inala ni Moses dijay lintig ijay uray jay New Testament jay Book of Hebrews by tradition kita dati ibagbaga dagiti Hudyo nga every Jew knows amo dagiti Hudyo nga it is really a fearful day. Talaga nga
kabubuting nga aldaw, rela inaladan da di aglawlaw ti Sinai. Tano adati sumagid nga animal ijay, batcheren da. No adati tao nga mangigyam ijay, mang sumagid ijay nga dagangahan nga hanga inauthorize ni Apo Dios talaga nga madadael. Yeah. Kita DJ nga pasamak kita adati maibaga na maipanggap iti karakter ni Apo Dios ya ni Apo ket nasantuan ya isu na kita nasantuan na Dios iti kagagalad na kita isu lang haan nga agbaliw haan nga manayunan isu nga haanin nga awanin iti posibilidad nga baliwan ni Apo Dios jay bilin na gapu ta ni Apo ket haan nga agbaliw ya isu na kita isu nga kompleto no iti amin nga banag isu na ket kompleto iti kinalinteg kinasanto ya so naiparang daytoy kabsat ijay ayan iti lintig na. Haan lang pagayatan ni Apo nga kayat na nga ipaaramid iti tattao no di ket daytoy ket kagagalad na mismo. Kagagalad na mismo. Sa gaminsan jay kina-stricto or jay rules nga kahit tayo nga implement kadagi anak tayo sa gaminsan aglaylo tayo basit speaking in my own experience hanggang mo kada kayo nga madati kas nga instance nga adadi tayo nga aglaylo ak ijay panang implement ko ijay rules ko ijay balay gamin adadi konsensya nga sa gaminsan most especially no sika mismo as a leader kita admittedly adati nagkurangam yeah kita medyo ada di pa naglaylo di pa nag-implement that should not be han ko mga kasjay dapat kabsat ngem kasi di tao ngem ni Apo Dios kabsat kagagalad na mismo dagitoy yeah pagayatan na nga dagitoy kita maipaay kadagiti maikari nga anak na. Ijay Romans 7:12. Romans 7:12. So the law is holy, and the commandment is holy, and righteous, and good. Yeah, ijay dado mga version, I think ijay King James version, spiritual jay inosarda ijay nga word. Dito yung ESV ket holy, which is the same. Parehas jay thought nga kahit na nga i-express. God alone is holy. God is spirit. Nanayjayan iti catechism tayo. So nasantuan ni Apo kita dagitoy iti bilin na nga impay na kada tayo. Ibagbaga iti sasao ni Apo di Romans chapter 2 verse 14-15 no minsan dumteng ti kapanunutan tayo kasano ngay garod dagiti han nga Hudyo han nga Hebreo nga han nga kabilang ijay nation iti Israel awan garod ti lintig kanyada ket iti sungbat iti sasaw ti Apo jay Romans chapter 12 verse 14 and 15 kunanay jay nga haan man nga naited kanyada jay lintig naiprinta iti papel or nyaman iti writing materials nga available ijay nga time da of course amo tayo kabsat nga jay inted ni Apo mismo is tablet of stones ngem dagito yung lintig ni Apo kita naisurat mismo ijay kaunggan iti tumunggal tao. Yeah. Uray dagiti han nga Hudyo, dagiti hentil. Kita adda
iti inward witness kadakwada, iti konsensyada, iti panakaamuda, iti madi, ken mayat. Ya. Gaputa kasjay iti kasasaad da, han nga nalawag. Ya. Ang nga nalawag, han nga specific, iti definitions da, iti good ken evil. Ngem amuda nga da iti nasyaat ken madi. So nga dati pa nakasidir iti konsensyada. Kuna ni Apostle Paul, accusing or excusing one another. In a way, nakatulong diya iti panagbiag da. Ijay pa nag-uphold da iti social justice. Ijay community da. Ya, panang maintain da, panaka-preserve iti panagbiag da. So, kabsat, iti lintig ni Apo Garud. Iti punto na rito, iti lintig ni Apo Garud kita adda nga agturturay iti amin nga pinarsuana. Amin nga pinarsuana. So, ano ti kunana jay Baptist Confession, London Baptist Confession. Jay 19 paragraph 2. Kunatoy the same law that was first written in the human heart continued to be a perfect rule of righteousness after the fall. It was delivered by God on Mount Sinai in 10 commandments and was written in 2 tablets, 2 tables. The first 4 commandments contain our duty to God, and the other 6 our duty to humanity. Every Lord's Day morning, we recite the 10 commandments in meter. Do you have them memorized? Kuna na to eh. It's a question. It is a practice of many churches to quote the 10 commandments. I have a plan nga i-print dito yung 10 commandments, iti frontage, iti worship place tayo. But indeed, iti best nga pakay kabila na dapat dito ikabsat ket ijay puso tayo. So mayat nga may memorize tayo met dagitoy as children growing in Sunday school. Most of us ket nag Sunday school ket we have memorized this and memorize tayo daytoy ket han lang nga pang ubing daytoy no di ket iti pero nga panagbiag tayo as may nga Kristiyano kita dapat mas umununig pa iti mensahe na daytoy kabsat as readily dagiti ket na i-memorize tayo. Sakto may sa maliplipata kon. Karo diyan iti at least jay 5, 6, 7. Yung minsan nagsusukat jay ko ay jay 8 to 10. So, masapul nga review tayo dagitoy. Because mas napabaknang iti meaning da iti panagbiag tayo kas Kristiyano. So, kabsat again, daytoy 10 commandments ket pakiladawan iti langa iti nasantuan nga Dios. Iti character ni Apo Dios. So let's go to the summary. Nakita tayo jay basis. Mapan tayo iti summary. Awan iti mas simple nga makita may ladawan tayo jay 10 commandments or jay bilin ni Apo Dios no nga ipakaammo iti tao no anya iti duties tayo toward ken ni Apo Dios ken iti dadu mga tattao towards God and our neighbor. So jay first nga table according to historians jay commandments ni Apo Dios ket nakasurat separately. Jay first nga part ket it's toward God para ken Apo Dios are man's duty toward God. Ken jay maudi nga part ket jay duty met iti tao towards other
people. So, jay first table is may panggap iti umno nga relasyon iti tao ken ni Apo Dios. Ti panagayat ken ni Apo Dios. Akas kunan niya po iti Hesus Kristo in a summary kunan na love God. That is the first commandment, love God. Ito kita maipanggap ijay panakaibaliw iti puso iti maysa nga tao nga mangsuro nga umayat ken ni Apo Dios. Maipaayan isu na iti kabailan nga agayat ken ni Apo Dios. Ken na iti pagturungan na daytoy ket iti panakaibaliw iti intero nga kabibiyag iti maysa nga tao akas agdaydayaw ken ni Apo Dios. And then mabaliwan na metten nga iti biyag iti tao iti panakiuman na iti daddu mga tattao. Mabaliwan jay outlook, mabaliwan jay wagas iti conversation iti maysa nga tao. Agrugi dayta ijay kaunggan nga relasyon iti tao ken ni Apo Dios. And then iti maysa pay nga makita tayo ijay first tablet ket jay kuna tayo nga transition, the transition law. Anya daytoy jay commandment may panggap ijay Sabbath, the Sabbath command. It concerns both God and work. It concerns both God and work. May panggap ken ni Apo Dios ken iti trabaho. Kunada gijay daddu mga believers kunada nga binaliwan kano iti church jay law gamin binaliwan da jay Sabbath ijay anti seventh day mapan ijay anti first day of the week. So adu ti Kristiyanos nga agstumble ijay nga banag. Well, yes, it is in the seventh day that God rested after nalpas na jay trabaho na. That is in reference ijay sequence iti panagaramid ni Apo Dios ijay creation. Ngem jay Sabbath, the word nga Sabbath does not mean seventh. Hanga seventh tiket na nga sawen ti Sabbath. Iti ka na sawen ti Sabbath ket rest. Jay Hebrew word nga Sabbath ka na sawen ket rest. So han nga necessarily nga iti focus na ket jay seventh day. Iti mensahe di Sabbath kabsat is that a work is done. Iti trabaho ni Apo Dios ket nalpas and all things that He created is good, mayat amin, so He rested. Di iti mensahe ni Apo Dios iti Sabbath. God did everything good and perfect. Inaramid ni Apo Dios nga nasyaat, nag-ina na, isuna. And it speaks, kada tayo kabsat, ita nga anak ni Apo. Iti panakaawat tayo iti panagdayaw ken ni Apo Dios ken panagtrabaho ket haan nga agsina no di ket agkadwa dagitoy ket ijayan iti na panakailawag iti ebanghelyo ni Apo Dios kada tayo ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Nakita tayo nga adda iti mas nangat-ngato nga trabaho nga naiparang babaen ijay panangisalakan ni Apo tayo nga Hesus Kristo. So tatay ijay inanata yun ket haan nga nakadependar ijay ayan iti work iti creation di ket jay new creation ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Kunan ni Apo tayo nga Hesus Kristo nga isu na iti Lord of Rest.
the Lord of Sabbath. So niya po ting Yeso Kristo ti ayan iti inana tayo. Na nagunudan tayo iti pudno nga inana ken niya po tayo nga Heso Kristo. So spiritually nakagunod tayo iti inana ken niya po ting Yeso Kristo. Ijay conference ijay Banawi na pagtungtungan may panggep ti nasagid may panggep ti theology ti rest. So na napagtutungtungan may panggep ti panag-rest iti pastor. So idi pagawid kami kuna ni Pastor Ferds kuna na pastor ada ti verse ko concerning ijay rest iti pastor. Anya di ay pastor. Et imbasa na jay Hebrew. Jay we have obtained rest kanya po tayo ng Yeso Kristo. So panak when talaga nagunudan tayo ti inana tayo kanya po tayo ng Yeso Kristo. But itituktukoy na di takit jay inana ti kararwa tayo. We have truly found rest. Ijay redemption niya po tayo ng Yeso Kristo. Nakabirok ti inana ti kararwa tayo. Ngem iti bagi tayo agtrabaho pay lang. Agtrabaho tayo pay lang. So hana nga totally nga i-rule out iti inana. Habang dati pa iti nga bagi kita masapul nga maawatan tayo lahat nga importante iti inana. Inted ni Apo Dios iti inana nga adda ti dakkel nga role na iti biag dagiti tattao nga adda ti kaipapanan na ijay panagdayaw damo lang ken ni Apo Dios. So makita tayo kabsat niya nga dagitoy nga banag nga agturong ken ni Apo Dios ngem agsublida mo lang iti pagsaatan tayo. So nga adda ken ni Apo Dios iti pagsaatan tayo. Adda ka dagiti bilin na. So it's haan nga nalimbong nga kapanunutan nga i-discard dagiti bilin ni Apo Dios gamin daytoy ket maysa nga way nga in pakaammo ni Apo Dios iti kagagalad na kada tayo masapul tayo daytoy tani Apo Dios isu iti source iti biag tayo. Kas mad-adal tayo daytoy ket mas dakdakkel iti bendisyon nga may pay iti kararwa tayo. So the second table kabsat ket right relations with people. Kuna niya po ting Yeso Kristo in summary, love your neighbor. Love God and love your neighbor. So mano nga division jay ko mano nga part jay 10 commandments. Mano nga division? Dua, love for God and then love for neighbor. So anya tinilao na daytoy, respect for authority, sanctity of life, oneness of marriage, right of property, integrity of truth, and purity of motives or desires. You shall not covet. So dayta tilaon na dijay second part which is towards neighbors. Nagitoy kabsat ket very profound nga suksukin na iti amin nga aspeto ti panagbiag iti tao. Hanlaing hanlaing understanding the gospel kami ket minsan advance nga dagos iti panagpanunod tayo anya iti heavenly. Ngem dagitoy ket adda iti dakkel nga bendition dai para iti daytoy nga agdama nga panagbiag tayo. Iti panang preserve na iti biag, panag-preserve na iti pagkakaduaan, iti tattao ni Apo Dios, kinadupay, bukelin na iti maysa nga pagtaengan, bukelin na iti maysa nga komunidad, ipaay na iti agdama nga bendisyon iti daytoy nga biag, protektara na dagiti tattao ni Apo Dios. So panagayat para kadagiti amin nga tattao. Adati kuna tayo nga positive law. Anya iti positive law? A positive ordinance is something in addition to the law of
to the law of nature. Adada dagiti laws nga haan nga directly nga nai-connect iti 10 commandments. Gamin dagiti 10 commandments kabsat kita nakapaloob sabi sa Tagalog. Ijay ayan iti being or iti tao. Kada tayo nga tattao in our duty towards God ken dadu mga tattao and creation. So nga kunada nga datayo nga tattao is the crowning glory of God's creation. Ngem in our expanded duty towards in relationship towards other created beings, created things, kita adda dagiti na inayon nga lintig, positive laws. For example, ijay Old Testament, nagijay fruit that is forbidden, jay Sabbath day, the 7th day observance. So dahito kabsat kita different ijay ayan iti Sabbath, ijay 10 commandments. I would like us to make that clear distinction. Nga jay 7th day rest, ijay creation is different ijay command ni Apo habsat ijay Exodus. It's not necessarily nga ijay ayan iti 7th. Ijay basis iti rest kabsat ijay 10 commandments kabsat ket jay panangi deliver ni Apo Dios kadagito yung nga tattao out of bondage. So there is the transition. Makita tayo jay nalawag nga transition. Ijay. And then so the 7th day observance and the prohibition against shellfish, dagiti may bawal nga makan. Dagiti panagaramid iti bado, jay no anya ti dapat nga agkukuyog dagito nga banbanag. Dagito nga commandments kita o dagito nga bilin ni Apo Dios kita adda iti kaipapanan na ijay panag-grow iti knowledge nga inted ni Apo Dios kada tayo. Ijay word ni Pastor Velmore. Kita yung term niya germinal jay knowledge, because yung usapan namin tungtungan mikit ni Adam ken ni Eva kinanda di prutas iti tree of knowledge of good and evil. So expected ko magkaroon dati knowledge. Ngem anya ba ti form jay knowledge nagunudan daban jay knowledge nga kasla knowledge ni Elon Musk iti physics or engineering, or ni Einstein iti abstract physics. Adda bati kasjay nga knowledge da di nagbasol da, di ba ti inaramid da nga bado ket bulong lang ti kaya da nga daitin. So nasaan yung knowledge nila? So very germinal na adda knowledge ni tao. Nagrugi isunan nga ag-create using iti kapanunutan niya. So ni Apo babayan iti providence na, babayan iti commands na, iti turturong na iti tao towards iti panag-expand iti knowing na with regards kadagiti other created things. So nga nagpaspas di civilization before the flood ket addan iti nakamelt dan ti metals, nakarami dan iti bronze, nakarami dan ti musical instruments. So dagito nga bilin ni Apo ket dati kay papanan nakadagito nga banag nga turong mo lang ijay panaka-preserve iti biag iti tao. Tatanga lima lang tayo nga tattao ket
adudan iti mang dishonor ken ni Apo Dios gapu ti expansion iti knowledge iti tao. But kabsat ijay rugrugina ni Apo iti nang turturong iti tao. Dayta hanyo kanin dayta. Yeah. Dayjay mabalin yung kanin di ay. Yeah. Not knowing haan awan ti full knowledge da nga dagijay kasjay nga klase nga paraswa ni Apo ket addaan da iti chemical components nga haan nga fit para ijay health iti tao. Yeah. Hang fit para ijay anti health iti tao. And on the other hand, as the other side iti revelation of God which is redemptive. As revelation progresses, makita tayo nga adagayam iti nas nangat-ngato pay nga mensahe na. So ada iti benefit iti tao, iti da mga biyag nang imada iti mas nangat-ngato nga mensahe. For example, New Testament example, baptism in the triune name of God. So, dagito yung bilin ni Apo. Kita redemptive iti mensahe dan. But, uray dagi Old Testament examples tayo tatay, dagi jay nga laws, do plainly, iti surface value na, kita kasalanan inlubungan lang iti benefit na. Iti conclusion gamin ti historians, karo dagiti quote-unquote secular, iti makita da nga learning iti tao, naturally, ket may experience di may nga banag, santo da nga ibaga nga, oy, dakes. Naturally, kasjay, di ba? Di ma-observe tayo. For example, adati grupo iti tao nga may dito'y hapin, ket nakabirok dati karag, so hinanting da di karag, siguro di nagapon da nga lugar, awang karag. Hinanting da di karag, inluto da. E di sindada kay tapo nagdusa da. So, kunada, ay, dakis gamit itang karag, nga masida. So, ba nga kasjay. From the beginning, dagiti commandments ni Apo Diyos with regards kadagito yung banbanag. Ket inted ni Apo dagito for iti preservation iti biag iti tao. At tayo, mapantay yung Levitical laws, unclean, clean and unclean. Dagita dagijay panag set apart da kadagiti banag nga mabalin nga kanin dagiti tattao ni Apo, mabalin da sagiden, mabalin nga usarenda. So mas lumawalawagan niya hanggang nga iti ebanghelyo niya puti nga Jesucristo, makita tayo nga adati nangat-ngato nga mensahe na daytoy may panggepti kay isalakanan. So London Baptist Confession, still, chapter 19, paragraph 3. In addition to this law, usually called the moral law, God was pleased to give the people of Israel ceremonial laws containing several typological ordinances. In some ways, this concerned worship by prefiguring Christ, His graces, actions, sufferings, and benefits. So see, adati may ladawan tayo nga adda iti mensahe na may panggap ti panang isalakan ni Apo Diyos. And then, paragraph 4, to Israel, He also gave various judicial laws which ceased at the same time their nation ended. So, damot dagiti nagbalin nga tradisyon da nga naawan ti nation Israel, naawan mo lang dagijayen. For example, dagijay banag nga dati kay papanan na kadagijay historical artifacts ken dagijay dumapay nga banbanag which ended ijay panag-collapse iti nation as Israel. Anya ti point na daytoy. So in positive laws are sovereignly imposed by God at a given time for specific purposes. God deserves the right to lift them once their purposes are fulfilled. So, for example, dagijay prohibition iti dadto mga ikan, ken dagito mga shells, ket ijay pa nag-expand iti knowledge iti taon, scientific learning, ket
amo tayon no nya dagi jay ma-discern tayo no nya dagi banag nga nasyaat para kada tayo ngem no maipanggep iti jay worship ken ni Apo Dios in direct response to that command nga naited iti certain nga panawin ket awanin di jay iso nga ijay Book of Acts ket nang iparang ni Apo Dios ken ni Peter tinaduma-duma nga klase iti animales nga kunat ti Hudyo nga unclean ket kunana you rise up and butcher kana sawen agtiliw ka ket pumarti ka kunan ni Peter awan pay tinaramramanak nga unclean so kunan ni Apo apay nga nga unclean jay dinalusan ni Apo Dios so kabsat jay enti panggep may iti panagdayaw ken ni Apo Dios awan iti connection na kabsat ijayen kasta iti bendisyon kada tayo iti naipaayan jay lawag iti ebanghelyo ni Apo tayo nga Hesukristo. Okay, so we'll end at 10:30. Dapat iti 3 minutes. Positive low. And then application. Pantoy jay application kabsat. So the basis is the character of God. The summary is love for God and our neighbor. And application. Iti application na daytoy, though we have already cited some. Dajay, kuna dagiti kakabsat tayo nga namati nga comprehensive approach. Comprehensive approach, which consists of 2 parts, jay positive and active. Or positive negative rule and jay active motive rule. Anya ti positive negative rule. Di ka na lang sawen da iti kabsat no, kinitam di may isa nga command, han lang nga di command nga di ay iti alaem no, di ket nayon na, jay bangir na. For example, no kunan ni Apo Dios nga, you shall not kill, kaya na nga sawen, i-preserve tayo, ti biyag. So, jay negative ket, you shall not kill, jay positive ket, i-preserve tayo, iti biyag. Han lang han tayo nga pumatay, awan mati concern tayo, iti biyag. So, if the Bible says, if the Word of God says, you shall not kill, we understand nga, iti bagbaga ni Apo, ket masapol nga i-preserve tayo, iti biyag. Dadagi jay verses dita, Genesis 9:6, Proverbs 24:1, and then James 2:9-11. No kuna di Bible nga, you shall not steal, kaya nga sa 20, tumunggal Kristiyano, ket dapat makaadal nga agtrabaho, iti nasyaat nga panggidan na. Anyamat jay active motive rule. Active motive rule. Dahiti may kita, kung nato, the commands extend to actions that actively leads to them, including the inner state of thought and heart. So, ti kanamit sa ti active motive rule, kahit iti interest ni Apo Dios, saan lang nga jay akin rabaw nga aksyon. Ti ka na nga sawin, no imbaga ni Apo Dios, nga iti may isang command, kaya na nga sawin, di intero nga katatao tayo, agrugi ijay kaunggan. Iti katatao tayo, ket talaga nga kumbinsido. Kaya na, papakumbaba nga mangitungpal ijay pagetan ni Apo Dios. Karon iso na iti kapanunutan nga umanurot ijay ibagbaga ni Apo Dios. Kuna na to nga, for example, kuna ni Apo nga, you shall not kill. Ijay Matthew chapter 5 verse 21, kuna na po ito nga Hesukristo nga, hanti ko mga maigovern iti
hurt. Iti hate. Kasi mo lang ni, batibagbaga ni Apostle Paul, ijay Corinthians. Hanta yung may govern iti hate, bitterness. Diket, karoon tayo iti panagayat. Ni Apo Diyos, kaniti daddo mga tattao. Di ka na sa mo iti active motive rule. So we still look into the words of God. We still look into the law. Kita tayo ijay lintig ni Apo Diyos. Ngay sudat mga idaldalan kada tayo. Ya, mga ibalbalaw ijay kapanunutan tayo. Kasi iti espiritu ni Apo kit adda nga agtigtignay iti biyag iti tumunggal na mati. So the higher our view of the law, the sweeter the gospel. Di iti kinapudno na no. Adaan tayo iti umno nga panakaawat ijay lintig ni Apo Dios, mas nasamsamit jay ebanghelyo kada tayo. Ya. Jay lintig kuna ni Apostle Paul tinangiturong kada tayo jay ebanghelyo. Idi imay jay ebanghelyo kada tayo nalawagan ti entero nga katatao tayo, naipaayan tayo iti nainlangitan nga biag kita jay lintig ni Apo Dios ket nagbaning nga nasamsamit kada tayon. Gamin isuro na iti panagdayaw ken panakipagna ken ni Apo Dios. Yeah. Okay, so maudi the new covenant believer and the law. So dayto met ket may apply specifically kada tayo nga namati. Jeremiah chapter 33 verse 31 to 33. Behold, the days are coming, declares the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and the house of Judah. Not like the covenant that I made with their fathers on the day when I took them by the hand to bring them out of the land of Egypt. My covenant that they broke, though I was their husband, declares the Lord. For this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days, declares the Lord. I will put my law within them, and I will write it on their hearts, and I will be their God, and they shall be my people. 2 Corinthians 3:3, and you show that you are a letter from Christ delivered by us, written not with ink, but with the Spirit of the living God, not on tables of stones, not on tablets of stones, but on tablets of human hearts. So, anya iti proposition tayo ditoy. All 10 commandments are perpetually binding as a moral standard. Kada tayo nga Kristiyanos tata, tayo nga namati tata, dagiti sasaw ni Apo, dagiti bilin, dagiti 10 commandments most specifically, ket handa nga napukaw. Ya, handa nga napukaw, no di ket agnanayon da, nga agsarsarita, mga hulhulma iti panagbiag tayo, nga anak ni Apo Dios. Dagitoy kethan nga mabalin nga mapukaw nga parte iti panagdayaw tayo ken ni Apo Dios. So iti reform concept iti law of God ket threefold use of the law. Umuna for conviction of sin, Romans 3:9, and then 3:20, and then chapter 7 verse 7. As naibagatay tatay, the law is a schoolmaster that leads to Christ for conviction of sin. And then, may kadwa, it's for restraint of evil in society. So nakita tayo dito tatay, Romans 13:9. Haan lang dito yung Kristyano ti ag-benefit. Haan lang salvific iti benefit iti tao ti lintig ni Apo Dios, but uray dagiti hanga na mati. And then for the believers, sanctification in 1 Corinthians 7:19. And then dagiti dumapay nga text nga datoy, pakibasa yun tong takabsat. Para ijay sanctification tayo. Kita insaad ni Apo kada tayo daytoy isa sa una. Han tayo kuna ni Martin Lloyd Jones, han tayo nga sesale iti baybay nga awampay nakaammo. Nga every time nga ag-move tayo, resonate tayo ti sound, tano ma-measure tayo no anya ti depth na di danum, anya ti location tayo, check tayo ti
tawag doon, yung compass. Check tayo ti map, agkita tayo ti star, tanong i-locate tayo ti location tayo. Hanga kasi ti biyag iti Kristiyano. Adadag iti sasaw ni Apo nga pagpagnain tayo. Nga. Daytoy so nga importante kada tayo daytoy lintig ni Apo. Babay ni Jay gospel niya puting Hesus Kristo ket daytoy ket may isa nga kumbaga mapa nga na-navigated. Tanya puting Hesus Kristo finulfill na amin daytoy. So nga na-navigate dato yan. Babay ni silaw ti gospel na ket may dalan tayo nga magna kadagitoy nga paglintigan ni Apo Diyos. So, gospel-motivated obedience to the law pleases the Lord. Kadagiti Reformed Confessions, both the Westminsters and the London Baptist, 16.1, no, kitain niyo jay. Kita nagmet jay panakai salaysay da, iti kaipapanan iti lintig ni Apo Diyos. Ijay pa nang ibiyag iti Kristiyano iti pamati na. So, for our conclusion, progressing in sanctification necessarily follows our justification and is measured by conformity to God's law. This pursuit of holiness is the Holy Spirit's gracious work in us and ought to be a central concern for every Christian. Yak accuse da nga iti salvation by grace alone ket iti immediate nga conclusion da ket agbibiyag da iti basol haan nga kasday kamsat nga kasday iti ibagbaga iti sasaw ni Apo ken dagiti umuna nga Kristiyanos nga nang profound kadagitoy kada tayo. Yan, no diket mabay ni Jay grace mas nalawag ti panangkita tayo no anya iti paglintigan ni Apo Dios. Anya ti pagayatan na. So nga mas na bilbileg na bakbaknang iti panangibiyag iti dagiti anak ni Apo nga magmagna iti parabor na. Ijay ayan iti paglintigan ni Apo. Okay, so dahito iti ito nga patinggain iti adal tayo tata kita dati question tani naglampas tayo lang ti 8 minutes for 2 minutes dati ka nagdamag kamsat ni ano Talking about the law, Kasang isang po ito university. Kasang isang university. Mercy killing. Wow, very very important 'yan. Kasama 'yan doon sa sa mga bilin or mga practice na hindi kasama doon mismo directly. Pero ang mercy killing ay nai-connect 'yan sa command ng Diyos sa preservation ng buhay. Thou shalt not kill. Antiag murder. So iti may isang Kristiyano awan iti karbengan tayo nga mga iti biag iti si asino man. So adda iti grace ni Apo Dios iti tumunggal tao ijay panawin ti rigat da. So for me haahan nga paparehas iti position iti Kristiyano di nga banat. Kaya kung kahit nga set iti may isang standard nga position para iti dayta. But para kanya kas may isang Kristiyano, kahit ada iti grace niya po Diyos iti tao, iti panawin iti rigat da. So nga no jay panunot iti tao kahit kas lang mang i-dispose isuna iti mercy iti agrigat taano mapabiit iti rigat na. Kahit I think hanya convincing na reason para kanya kabsat yay. Natata adamit DJ for medical purpose masapol mo nga i-save ti maysa nga biyag for the sake of other. For example, the cases iti
dagiti complicated nga pregnancy. Ket maawatan di ay for the preservation of life. Dati maawatan ijay nga nga situation. Ngem no jay reason nga tano ma-shorten iti rigat iti may isa nga tao ket di man ti mercy killing, di ba kapsat? Medical sa di ket tano ma-shorten iti rigat ti may isa nga tao ket patayom latan ket han nga convincing jay reason na. Siguro nabayasin. Na talaga nga post lang pinag-bigyan siguro hindi ko i-qualify yon na mercy killing. Kasi yun ay medical procedure to support jay organs nga function. Ngem hanmet nga di ay iti talaga nga source iti biag na. So naturally numikat di jay mamatay talaga di tao matayen. So ni hamet nga nikat mo dagos natay nga dagos eh. Makita mag-struggle latta di tao. Ni Apo Dios latta ti mga subli iti biag iti tao. Nagdagsen nga tungtungan dagito. Yeah. So di ay nga case hang ko siguro i-qualify di ay nga mercy killing. Yeah. Oray ni mother ko di malan ti kasjay. We have to decide no ikaten medya life support na. So makita mo nga talaga nga mapanin talaga. So it's just pain or prolonged pain on our part no pilpilitin mi pa lang nga parparigatin so nang suffer. Nga kasjay. So awanin ti capacity na mo lang agbiag by its own by her own. Ngem jay dati kapasidad na pay nga agbiag talaga nga pinuted no kasjay di ay talaga ti nga may kari. Okay, so on the time tayon, so we'll close in prayer na dati questions you regarding dagiti nga banag kita damagi di lang kamsat. Father God in heaven, we are so thankful for this moment that we have spent to get into biblical understanding of your law. Nagyamang kami, Apo. Gamin very rich and very deep iti panangdanon mo, Apo Diyos, kada kami. That even in the darkest point, iti history, iti tattao, ket hang kayo nga, hanyo nga imbati, Apo Diyos, iti tao nga pinaraswayo. Ngayon, mabay na po Diyos, iti wonderful display, iti patience you, iti long suffering you, kita preserve you, Apo, iti biyag iti tattao. Ingana dumanon, Apo, iti kalawagan nga display, iti panangisalakan niyo. Kita madayo kayo, Apo, iti daytoy. May our lives nga sinubot mo, Apo, babayin iti guidance dagito yung linteg mo ket maibaliw, Apo, nga mas may kari nga sirbi ken nagdayaw kada kayo, Ama. Gyamang kami kada dagitoy ket iti dawat ken kararagmi ti na ganito ni Jesu Cristo. Amen.